Pasan ciek kabake adiak, Diak. Diak, rancak suaro adiak, wajah adiak kamek pulo, bak bidadari turun dari langik. Lai namuah adiak tu ka tambah-tambah dek ambo se. Dek kami rumik bakato malam kini, ado saketek lainnyo, Tata. Kalau tipak dirinyo Bismut jo Rajo Dunia bajalan, agak lain sanduaknyo dek Tata saketek. Tibo kini ko lah lain pulo pandangan mato Tata, cek. Rusuah kami rumik bakato ko, Ta, cek. Agak lain sanduaknyo untuak Rajo Dunia saketek, cek. Nan Bismut bakicuah sajo, cek. Bapasan kabake Papa Yaya sarato jo Damalin Mudo malam kini. Nan bagurau kami-kami nan sameja ko sajo lah. Nan Damalin Mudo jo Papa Yaya lah pulang nampak di kami. Ndak ado suaronyo lai, ceknyo. Nan baru tibo, salamaik datang, silakan marapek, samo dalam kito duduak, yo. Bapasan ciek kabake Papa Yaya, bapasan Papa Yaya kabake Balam Bakutuah. Balam Bakutuah, bukannyo kandak nan indak buliah, bukan pintak nan bapalakukan. Baa nyo kami ka malawan Balam Bakutuah? Balam Bakutuah 3 minik baru tibo, kami mambukak lapiak di siko sajak tadi kami bagurau oleh Balam Bakutuah, ceknyo. Mangko abih suaro, ceknyo. Mama ambo, nan baru tibo, di lamo kito ndak basuo, silakan marapek, samo dalam kito duduak, yo. Dari jo Damalin Mudo, lagu dipapanjang, saketek pasan kabake Balam Bakutuah. Balam Bakutuah, bukan dek kami candonyo pulang, dek ado sabab bakarano, mangko kami antok duduak bamano mamandangi anak dendang malam kini, dek ado sabab bakarano. Bia nak lapeh bana pandangan mato Daun Jang Sungai Rumbai kabake Ira ko. Kami lah tahu bana, kaba saiah nan kami danga, antaro Daun Jang Sungai Rumbai di Ira ko, insya Allah akan duduk di palaminan gitu. Insya Allah akan duduk di palaminan. Kami mandapek kaba saiah nampak aja nyo. Damalin Mudo. Eh, itu ciek ah. Ah, mokacik, mokacik. Ah, itu tim ibu ya. Ah, oh. Ah, itu dulu ya. Malin, Malin, pulang, Malin, Malin. Ah, tu Malin, pulang, pulang, Malin. Ah, kacau, kacau. Oh. Dari nyo Ira Andaleh lah. Indak, indak. Dari nyo Ira Andaleh lagu dipapanjang, kato bajawek gayuang basambik. Saketek pasan kabake Damalin. Dima pulo Damalin mandapekkan kaba gosip ko, ceknyo. Iko kaba gosip ko, Damalin. Tapi, kalau sampai niaik kami duduak di palaminan nikah di kantua KUA, ah, hadiah nan ka Damalin agiahkan untuak Ira, ceknyo. Kami ka baralek 3 hari 3 malam, ceknyo. Oh. Bang Boy, awaslah pandangan ambo lapeh, ha. Oh, iya, iya, iya. Ah, cici dah, iya. Iya, iya. Ira. Tipak ka diri badan ambo, usah ragu dan bimbang bana, topek janji urang ndak pernah ungkai doh, Diak, cek. Tapi janji urang ndak pernah ungkai janji doh, cek. Ha. Kok sampai niaik Ira jo dak Ujang Sungai Rumbai, mulai dari ujuang ampu kaki Ira sampai ka ujuang rambuik, insya Allah Da Malin Mudo manangguang kasadonyo. Tu hadiahnyo, ceknyo. Santa, apak pi kalua. Santa, apak pi kalua. Pi masuak. Ayo. Hop. Tapi rancak jaleh, wak Ira. Memang iyo pandangan mato, kosakata untuak Ujang Sungai Rumbai. Tapi rancak jaleh, wak, untuak Da Malin Mudo. Hop. Ira, Ira. Dari Balam Bakutuah saketek pasan kabake Ira. Tipak ka diri badan Da Malin Mudo, usah picayo bana, usah picayo bana. Balam Bakutuah bana jaleh tu urangnyo. Bahkan sabab itu, janji ko ungkai kasado, ungkai ceknyo. Mungkin, mungkin, mungkin. Paduto se carito sadonyo tu, ceknyo. Dari Balam Bakutuah. Hop, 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 hop. Hop, Anggi. Bapasan Cik Anggi kabake Kanda Balam Bakutuah. Kanda Balam Bakutuah, malakik nyalang kamari dima tanti bagurau tadi dulu ko, cek. Tipak ka diri badan Matik Sutan Mudo, lah bantuak kuciang kanai lidi, sia nampak dek ambo, cek. Bapasan ciek kabake Da Malin Mudo, ka basabuik ciek-ciek, ka babilang sudah-sudah. Mukua samo panjang, manimbang nak samo adia. Nan ma bana urang nan Da Malin Mudo dutoi salamo ko, cek. Iyo, ka basabuik indak. Oh, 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 Bang Misbah. Nak jaleh siang bak ari, nyato tarang bak bulan, dek urang pagurau kasadonyo tolonglah danga. Nan didutoi oleh Da Malin Mudo ko, ciek urangnyo, ciek urangnyo, urang Solok, urang Silayo, si Roza bana lah namo anjing. Jadi Bang Misbah. Hop, Da Malin. Balam Bakutuah, Bang Mismut. Ha. Kalau nan urang Solok, urang Silayo, si Roza tu nan ka dibaco, yo ambo dutoi, ambo dutoi, ambo akui tu, di nan rami ambo mangecek buat ceknyo. Tetapi kalau untuak Ira takkan pernah mendustai dirimu. Oh, oke, oke, oke. Da Malin, urus dek Da Malin Ira nan aleh ko. Nan Nides bialah Bang Boi manyalasaiannyo. Halo, Bang Malin. Ah, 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 Bang Mismut. Tu batua tu, Bang Boi. Ha. Untuk memperbaiki keturunan Bang Boi, iyo rancak jadi Nides. Aku pasal dari Bang Mismut. Bang Boi. Oh, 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 oh. Bang Boi. Paketek suaro, Ustaz. Jadi, beko pulang, lah buliah pulang lai, duduak lu, yo. Ah, beko pulang. Eh, minta aia. Cek kau pulang, Dedi, lah kau, yo. Alah, lanjut. Ira, Ira, lagu Kapompong ko ndak pakai perasaan doh, Ira. Kali ini lah bagus tu saketek, asal dari Balam Bakutuah. Hop, masuak SMS Nides kabake tukang oyak. Sabuik dari urang pagurau apo nan ka disabuik, yang penting kotak depan muah malam kini. Pasal dari Nides. Sabuiklah, cek. Dan casting kotak panjang begini. Terima kasih. Bapasan ciek kabake damalin mudo sarato urang paguru nan lai hadir malam kini, indak basibak jo basisia, bukan bainggo jo babateh. Dimanyo sajo lapiak gurau nan ambo jalang, anak dendang ko bawujuik di mangarik kasado. Kini lah mantuak itiak pulang mandi se nampak dek ambo kasadonyo. Oh, lanjut. Mandor panuah.